Hun le nite kikhel mah taleh, a kikhel lo i biak Pasian Jesu min in ah a thakin ah na vekpi nong nosen masa ing. Topa na tate thupha hong pia ta hen. Tuni hun nunung lamah Topa in hong tonpihna kong tun zo uh tun, a kha li kha nga bang Topa in hong kalsuanpihna hunte i et tak ciangin ah ko zin lam panin ah hun tampi sung kong tun cil khawng uh ka lungngaih kik tak ciang ka lungzuang peuhmah hi ve. Bang hiam cih leh ka mit kha vanleng kuan a nong dawnte khawng uh ka ngaihsut tak ciangin ah hun manpha, hun nuam i zatnate, Sia Michael tenah kitungin khe khawng hong silsak in ah a cih khawng ka ngaihsut takteh hun tampi tak a bei sungah Topa in hong tonpihna tuni kei a dingin ah US kong pai hun zat a nunung pen lamah a hial bawlbawl ta ahih manin ah tuni hun hong pia, hun hong zangsak ahi PLM department-te le makai nusiangte le a lawmte tungah zong lungdam thu hong ko nuam ing. Tua khit tak ciang tuitakin ah PLM hun ci loin ah siate a hi thei teng, pasal zong a hi thei teng hong pai in ah, khangnote zong a hi thei teng hong pai in ah Topa thu lungngai khawm dingin ah hunte nong piak manun zong nakpi takin ah lungdam ing. Tuitakin ah kikhawm pen tam ka sa mahmah lel a, ka khualzinna ah ka hun zatnate hizah, nipi ni zingsang hizah pha lo tam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah hun ka zat ding tha ngah ing cih a masa in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin tuitakin ah Pasian kammal, Lai Siangtho kong sim nuam a, tuni PLM hun ahih manin ah ka hun zat zia ka et takteh khangnote lakah zong hun ka zang a, tua tak ciang a nipi ni zong hun ka zang a, home cell zong ka zang a, department tawh kisai in ah PLM-te hun ah hun ka zat theih manin ah kha lam panin ah zong a zo hi ing cih tua a masa in ah hong gen nuam ing. Lungdam mahmah ing cih tua hong gen nuam ing. Tuni takin ah Pasian kammal lungngaih khop dingin ah PLM hun ahih manin ah a hun tawh kizui in ah nupite a diakin ah tua lam lim gen in ah hun zang ding hi hang. Lai Siangtho hong sim nuam ing. Ka Lai Siangtho sim dingin ah Paunak a lian 14 a neu 1 hong sim nuam ing. Paunak a lian 14 a neu 1. Numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Khatvei sim lai ni. Numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Pasian in thupha piaksa kammal tuni takin ah a za ngai mite khempeuh a dingin ah i tanciat a ding i biak Pasian Jesu in thupha hong piaksak ta hen. I thulutang dingin ah numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi cih thu hi pah ding hi. Thu ngen ni. Itna sang penpen tawh hong itin nisim mitnauta bang kem Topa Jesu aw, nong itna nong kepnate kicingin tuni takin ah na sisan tawh na lei, na kha tawh na phuh pawlpi mite PLM hunah hun zang dingin na tapa ka ding ta hi. Pa Pasian, mawh neih kam le muk teng zang a, kitangsam na sak thu le late nong puankhiat ding utin ka hun le vai khempeuh le mawh nei na tapa hong ki-ap ing, Nazareth khuami Jesu Khrist ka Pasian aw. US kong tun tak ciangin ah kong tun tung uh bang lo in ah ka pong uh zong khang hi. Kei bang pen kong tun tung in ah pong 100 le pong 40 pha in ah tun pong 100 le pong 44 pha ka hi ve. Pong 4 kai in ah Topa'n hong cidamsak in ah ka ci zong na helh lo in ah US leitang kong tun takteh Topa thupha tawh natna satna zong om lo in ah Topa'n hong tonpih ngiatna ka muh tak ciangin ah lamdang sa in ah hih US leitang kong tun uh Topa hoihnate i muhna i et takteh, Pasian in a gam a lei zong thupha pia in, a mite zong thupha hong pia in, Topa hoihnate hong musak in ah, hong cidamsak in, an nek tui dawn mahmah zong i et takteh, protein a kici a tadat kicing mahmah ahih manin ah i gil zong tamkial lo in ah i gil vahvah lel in ah Topa hoihnate mu zel in ah Topa in thupha hong piak manin ah nakpi takin lungdam ing cih tua zong, Topa in hong kepnate, haksatna om lo hi lo in ah haksatnate hong zawhpih in, ka nuntakna sungah Topa hoihna tampi tak ka muh manin ah tua zong note tungah lungdam ing cih Topa hong kepna. Tua takteh pawlpi mite, PYA te i hong sapna tungtawn panin ah makaite deihsakna, siate deihsakna, a kuamah peuh deihsakna tawh hih teng kong tun ahih mah bangin ah vaihawmte tungah zong lungdam in, mailam ah zong Topa in khangnote vaihawm a siam semsem dingin ah Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Tuni tak i thulu tang dingin ah Topa a zahtak numei, numei pilte cih ahi hi. Numei pil i cih tak ciangin ah numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innkuan sung susia i cih pen kua gelh hiam cih i et tak ciangin ah mipil mahmah Solomon in a na gelh ahi hi. Solomon pen mipil misiam kumpi ahih banah Topa in thupha pia in Paunak 3000 val bang na gelh in ah, tua Paunak 3000te sungah zong Topa thupha piak mah tawh a tui a zung a kici tampi tak na nei ahih manin tuate tawh amah i tuahkhak thute na na gelh in ah, tuni in ah zong numei pilte ci-in ah a tuahkhak thute hong genna i et takteh numei pil cih thu tuni takin ah a gen nuam ka hi hi. Numei i cih pen koi pan hong piangkhia hiam cih leh Adam a ihmut kal in ah a nakguh khat lakkhia in ah, tua a nakguh pen tawh numei kibawl in ah numei hong piangkhia ahi hi. Tua ahih manin tua numei i cihte pen nunga ka gen mah bangin ah numeite pen a kibawlna guh pana kibawl ahih manin ah pasalte sangin numeite pen guh zaw hi ci-in ah i gen mah bangin ah numeite pen pasalte sangin ah guh zaw, bang hang hiam cih leh nakguh pana kibawl ahih manin ah guh zaw hi uh teh cih a masa in ah hong gen nuam ing. Tua bek tham loin tua numeite pen guh mahmah ci-in ah i gen, hong gengen leng hong hoih to zel dingin ah na khasia pah kei un la. Tua ahih manin ah numei i cihte pen guh pan kibawl in ah tua takteh guh mahmah hi cih thu nambat khatna gen nuam ing. Tua takteh numei i cihte, numei pil i cihte ahi zongin ah numei koi pana piang cih leh innkuan sung a nop theih nadingin ah khatna mipil mahmah Christopher in ah thu a na genna ah pasalte zi i neih tak ciangin ah zi i tuah mahmah leh thupha ngah, double blessing a ngah hi a, zi i tuah kei leh philosopher kisuak hi ci-in ah mipil mahmah Christopher in a gen hi. Double blessing cih tak ciang thupha nam nih kingah a, zi tuak lote nangawn philosopher a suak thei hi cih pen papite in a telsa uh hi. Bang hang hiam cih leh zi tuak kei leh thu ngaih sunsun, thu ngaih sunsun in a tawpna philosopher suak hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah Sia Lampite pawl tu laitak thu a ngaih sunsun uh ahi ve. Sia Suan Khupte pawl maw, thu ngaih sunsun in cik ciang hong tung tam cih khawng ngaih sunsun in ah thu tampi tak philosopher suakin PhD a ngah hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah numei pilte in innsung nuntakna cih mah bangin numei a kici nam sagih om hi ci ahi ve. Numei a kici nam sagih om in tuate lakah khatna ah nu bang zi cih om hi ci. Tua tak ciangin ah sanggam bang zi, lawm bang zi, tua tak ciangin ah to bang zi, gal bang zi, sila bang zi, tua tak ciangin ah, a tawpna pen mangngilh pak ing in ah guk. Tua numei guk a omte sung panin ah numei nang na nuntakna sungah nu bang zi maw, sanggam bang zi maw, lawm bang zi maw, to bang zi maw, gal bang zi maw, guta bang zi maw, tua tak ciangin ah sila bang zi maw cih numei nam sagih a omte sungah tuni nang le nang kingaihsun lecin hih nam sagih lakah khat teitei pha ding ci-in ah, pawlkhat nupite bang a to bang zi khawng om in ah, a inn sungah hangsan mahmah in ah, busuai mahmah i cihte bang pen to bang zi hi pah in ah, tua takteh guta bang zi i cihte pen pasalte om loh kal a inn ngak in, moh khawng na ne simsim in, na tuamtuam na ne simsim cihte pawl pen guta bang zi kici ahi ve. Tua tak ciangin ah sila bang zi i cihte leuleu, a teekte lah kihta mahmah, a pasal lah kihta mahmah, an nangawn a ne ngam lote pen sila bang zi kici in ah, mipilten a genna ah zi nam sagih lakah bang ki-ut pen hiam cih leh nu bang zi le sanggam bang zi ki-ut pen hi ci-in ah na na gen uh hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna i et takteh numei i cihte pen Lai Siangtho sungah na om in a kibawl masakna ahi zongin ah, tua tak ciangin ah, amaute koi pan a piang cihte i tel khit takteh innkuan sung a khangsak pen numeite ahihna thu tuni-in ah a gen nuam phapha hi hi. Nu bang zi cihte zongin, sanggam bang zi cihte zongin ah om suksuk in ah, tua khit takteh numei pilte in ah khatna ah innkuan sung khangsak in, numei pil taktakte in khatna a pasal zak in ah pasal dangte phat ngei lo hi ci ahi ve. Pawlkhat khatte nupa khawng tukhawm hial ual napi in a gei-ate pasal hoihna khawng gengen in ah, tua pen pasalte lungdam mel lo hi cih pen numeite in i tel ding. Na pasalte uh zakna khawngah tua siapa hoih ve aw cih khawng gengen lo ding ci ahi ve. A zak loh kalah na gen phial zongin na pasal i zakna midangte, pasal dangte hoihna gengen lo ding. Nihna ah, pasal, nihna ah numei pilte in a teek lamte, a pasal lamte thupisakin, a pasal a it mah bangin a teeknu, a teekpa, a sanggamte zong itsak ngiat hi cih nihna. Nunglama Baltimore ah Sia Suan in thu a gen pen tha ngah mahmah ka hi ve. Bang tha ngah mahmah ka hiam cih leh tulai a kitengte, nupa thakte khawng thu a kigen takte ki-it mahmah ding ci-a kigen in amau nupa ki-it takpi in a teeknu, a teekpa, sanggamte it kha nawn lo hi ci ahi ve. Sia Suan genna maw, tua pen a pom thei mahmah hon khat Zomite sungah om in, itna kilim gen mahmah ahih manin ah nu le pa it zo nawn lo, pasal bek it pawlkhat om ahih manin ah numei pilte in a pasal a it mah bangin ah a teeknu, a teekpa, a sanggamte nangawn ah itpih hi ci. Thumna ah numei pilte in pen kipuah kizep ding thupisak hi ci. Pawlkhatte pasal a neih khit tak ciangin ah, a nungak lai khawng a zum mahmah napi in, ta khat khawng nei leh naunawi khawng piak tak ciang zum nawn lo pah zen, khahkhia mang kei cih khawng hong lak pah deldal zazen mate. Kipuah kizep khawng thupisak mahmah ding ahi hi. Sia Za Lian in bang ngen ngei hiam cih leh, Korea nupite pen nakpitakin kizem sitsetin om hi ci ahi ve. Tua ahih ciang hih US ah zong a tamzaw a kizem ahih mah bangin ah ei pawlpite zong pasal na neih khit uh hang, Sia Suan cih dan leh na sam khawng uh hiat sitset ding, na nikte khawng uh zong sipiling nik hihsak lo dingin, US ahih mah bang zong tai zelzel ding. Nupite hoihtak na ngai vo. Na nikkhawh zong taih zelzel ding, na mai uh piat ding, puan siang silh ding, kizem sitset ding, kisil zelzel ding. Milak khawng i pai takteh thangkhen a dam lai a, a paina peuh nam vuauvuau in a cih dan a, a om lo ding pen thupi peuhmah hi ve. Sianthona thupisak ding hi mawk ahi ve. Tua ahih man numei pilte hoih takin a kizem sinsen in, numei pilte biakinn a pai ding ciang zong hoih taka kithawi in, puan a neih lakah a hoih lam mah, khua sungah a silh bek hi loin, a Pasian, a pasal a zahtakna, a Pasian a zahtakna puan hoihte, puan siangte silh sitset in ah citizenship hi ding mah bangin kithawi hi ci. Lina ah numei pilte an huan meh huan siam ding sawm hi ci. Kawlte in ah innkuan sung kilemna pen mehlim panin ah innkuan sung kilem mahmah hi ci. Tua ahih manin ah nungin ah Florida ka pai laitakin ah ka khuapite khat uh zi na nei in ah, a zi pen Sente na hi in ah, a Sennu pen tauti daw tami hi lai ahih manin ah an huan thei mel lo, meh zong siam mel lo in ah, a lawmpa in ah, ka nupa in an huan ka siam mel kei uh in, kei la ka siam kei hi in, ka lawmnu la siam ka sa kei in, ken la ka huan a thadah ci ahi ve. A huan bangbang ka nen, buhsih buang, buhcim buang khatin huan zelin ka gil uh dam peuhmah ci ahi ve. Tua ahih manin ah meh huan khawng zong siam kisin ding maw guai. Ahi bangbang cih dan hi lo dingin, innkuan sung nop nading pen numeite tungah khutsiamna Pasian hong piakse ahih manin ah an huan meh huante zong siam ngiat ding kisin ding ahi hi. Tua takte numei pilte pen a tate Pasian thu ah pattah in, thu nakpi taka ngetsak in, tua khit tak ciangah numei pilte in a tate khawng uh kum 10 a phak nai kei leh phone khawng ensak lo hi ci. Numei pil om lo cih sim. Tulai mipilte in thu a gen takteh kum 10 nuaisiah peuhmah phone etkhuan pia lo ahi ve. Hih US te zong mipilte ahih manin ah, mipilte a khangtote in Mangkangte khawngin a naupangte khawng uh i tantan pha khawng phone tawh khem ngei lo hi ci ahi ve. Ei Zomite in i tate naupang nono pau thei uh nai lo nangawn pen, phone pia in phone tawh khem i hih manin, tua phone i piakna panin ah a khuak uh kisia ding a, lai hong hai ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah numei pilte in naupangte phone tawh zol in ah khem lo in ah Pasian thu tawh pattah in ah zol hi ci. Tua tak ciangin ah numei pilte in innsung nuntakna cil tinten uh hi ci. Cil tinten cihte deih khempeuh, sum neih sunsun a, puan bekbek, nik bekbek cih bang hi lo in ah. Numeite teek ta leh a deih uh a bei thei lo khat om in, tua pen bang hiam cih leh nik ci ahi ve. Hih khawng a bel nik tam ten kei uh cin. Bombi ci ni in ah long pant mah thau ta le uh cin, teng uaiuai ngen uh cin. Nik mah kilunggulh in, neih khempeuh tawh, neih khempeuh tawh na lei sawm lo ding, cil tinten ding. Tua tak ciangin ah sum pen khol sawm un cih pen numei pilte i nuntak zia ding ahi hi. 20 na ngah takte zong zatkhiat pah ding hi lo a, hih in ni khat ni takte na sem thei ding hi cih pen, ngaihsun tinten in ah sumte khol in cil tinten ding hi. Cil tinten uh hi ci numei pilte. Tua tak ciangin ah, numei pilte pen kamkhum in ah mi a hopih tak ciangin ah, no gentehna in ko bang khual va zin in ka tun uh tak ciangin pawlkhatte in cik ciang ciah ding peuh ci pah malam ahi. Kong biang lut phei khin, tu khin phet cik ciang na ciah tam cih khawng om thei na. Numei pilte in inn sungah i pasalte om kei leh zong eh uat cici na, numei pilte nuntakna zia pen kamkhum zang ding bang kisam, bang tanvei tam ding cih ahi pah kei zongin, a kisap teng i hih theihna kamkhum, kamol, kamzol zang lehang, numei pilte tua danin gamta ih manin ah, i tate, numei pilte in i tate pen kimawlsak zelzul lo in ah, hoihtaka kem linlian in, a nupa bang vua tukhawm in khat len in, khat in len hi ci ve numei pilte le pasal pilte in maw. USA pen a tamzaw ah i tate suahtakna gam ci-in ah kisuaktasak lawliang kha ih manin ah, hih pen paikhialhna hi ding hi ci-in ah ka um a. Tua ih manin ah numeite in na tate uh biakinn i kikhop takteh na nupa bangun na kikhop uh leh, ta nih bang na neih uh leh khat tuak bang len mai le uh cin zong, numei pilte i nuntak zia ih manin ah tua dan a na hih uh leh khangto dingin tun i nuntakna i et takteh kei bang i pawlpi sungah nupite tungah tavuan tampi tak om hi cih mu kai ve. Tua ih man numei pilte in innsung nuntakna khangsak ahihna tawh kizui in, Lai Siangtho sung i et takteh zong nu a kici pen 300 vei om in, pa a kici pen 1300 vei bang om sungah, nute i nuntakna sungah innkuan sung hoihtaka makaihte innkuan sung pen kithei mahmah a, gamtat kampau nangawn hilh ding pen nute tungah om a, mi pawlkhat khatte in a tate uh hilh loin a pano ding, a pa ding, a u ding, a gang ding cihte khawng a hilh mel loin, naupang nono, sia la ci lo, u la ci lo, a min khawng lo ek ek le lai ve. Tua ih man tuate nangawn pen nu le pa in, nute in ah hilh to ding nakpi takin thupi mahmah hi. Tua tak ciang nungin ah James Pau Pu in a gen, Minister Tin Tan in ah a gen thu pen, tu laitak pen mipilte in a gen tak ciangin ah khang first generation hi ci-in ah gen hi. Second generation om in third generation sungah tu laitak hun pen first generation a kici in tuat in tuate pen Kawlgam pana pai a hih US a tungte, picingsa a tungte pen first generation te hi in, tuate in gam le lei le minam le a pawlpi it mahmah in Pasian zong it mahmah uh hi ci. Second generation a kici hih pana khangkhia in, hih pana suakte pen, a suak cih tak ciangin ah, a khua lam lameh, hih lam lamehte pawl a nuntakna a khantoh takteh a lungsimah kiliansak mahmah in, kei Mangkang hing, kei US hing ci-in ah kiliansak mahmah in, nu le pa le i pawlpi le Pasian zahtak loin second generation te tua danin om hi ci. Third generation a kicite leuleu ah, amau i hihna, mihing hihna, US hing a cihcih hang minam dangte in US te hong ci lo ahih man, aw, ka nuntakna a kilamdang mah hi a ci-in ah third generation te in a mite itin a nu le a pate zahtak kik dingin ah a laite thupi sim hi ci-in a gen mah bangin tuni nang le kei first generation sungah i tate hong neu muh phial mah taleh, Mangpaute pau thei loin hong neu muh phial mah taleh, ei nu le pa hanga tate a tung ahih manin ah en i tate i pongtuan siam ding thupi mahmah ahih manin tuni-in ah nute tungah tavuan lian tampi tak om hi cih tua hong gen nuam mahmah ing. Tua i tavuan liante i zawh theih nadingin nupite in innkuan sung hong nuam photphot dinga, innkuan sung a nop nadingin ah numeite in pasalte zahtak ding cih a thupi mahmah ahi hi. Efesa lian 5 neu 22na simpak ni. Lai Siangtho pua i omkhak leh Efesa lian 5 a neu 22na sim nuam ing. Zite aw, Topa ukna na man uh mah bangin na pasalte ukna na mang un. Bang hang hiam na cih uh leh Khrist in pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi ci. Zite aw, Topa ukna na man uh mah bangun na pasalte ukna na mang un. Bangzah takin ah pilin, bangzah takin Mangpau na siam a, bangzah takin lai na thei na pasal sang na pilzaw, na teizaw phial zongin, Pasian in hih Lai Siangtho sungah sawltak Paul in, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un cih mah bangin ah, pasalte ukna nuai-ah om photphot ding thupi hi. Tua ahih man tua pasalte ukna na man uh takteh, pasalte na zahtak bawl uh takteh, pasalte nong nelbawl uh takteh, ci ni, Sia En Cin Pau cih dan leh, nong nelbawl himhim uh takteh, ko pasalte zong nuam in, pasalte pen nong zawhsa uh in, Sia En Cin Pau cih dan leh, tagu, gu maya sine nai tua ba de, ci se ve. Zawhsa hi mawk ahi ve. Nong nelbawl kei vua, kilangpan vanglak leng tong se li hi lian ahi ve. Kiho ding khawng, a pan masa ding khawng, deih taka kikang gega thei ve. Tua ahih manin ah, a dan ahih man na pil zaw phial zongin, laitan na sang zaw phial zongin, na pasalte recommendation ngen inla, tua khit takteh sem panin cih pen, tua pen nupite hong hanthawn nuam ing ei. Praise the Lord. Na za uh hia nupite? Ka thugen na za mel lo na hi vua. Biakinn man ding khawng na na ngaihsunsun ta na hi vua. Hong lim gen lua ka hih tak ciangin nu a it dan ding khawng na kisinsin na hi vua. Tua ahih manin ah nu, zite in ah i pasalte zahtak ngiat a i hih leh, Pasian in thupha hong pia dingin no nupa innkuan nong nop photphot nak uh leh, innkuan sung hong nuam dingin, i pawlpi hong nuam dingin, i gam sung hong nuam ding ahih manin tuni-in ah numei pilte innkuan sung nuntakna khangsak ahi hi. Numeite a om tak ciang pasalte nuamsa a, pasalte a om takteh numeite nuamsa ahih mah bangin tuni-in ah pasalte khatna zahtak bawl himhim ding. Nihna, pasalte aw, Khrist in pawlpi a it mah bangin na zite uh na it un. Pasalte aw, Khrist in pawlpi a it mah bangin na zite na it un. Pasal pawlkhatte tulai-in ah kipiangthaksak mahmah napi-in a zi a it lo tampi tak om hi. Facebook khawng en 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 in ah nungak melhoihte khawng tawh a buai mahmah papi pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah i zite pen it cih taka it ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh a nu a pa, a lupna nuam, a inn nuamte nusia a picingsa hong pai a nang bel ahih manin ah zite it mahmah ding ahi hi. Paunak a lian 5, a neu 18 simpak dih ni. Paunak a lian 5. Paunak a lian 5, neu 10. Tua ahih ciangin na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungdam in. Pasalte zong, nungak dangte zongin, numei dangte lungngai ngai loin i pasalte hong it a hong bel ahih manin ah i tenpih numei tawh lungkim ding ahi hi. Tua ahih man tua danin ah ki-it tuah in i kalsuan a, itna kithukin ah i kalsuan leh Topa'n i pawlpi thupha hong pia dingin, numeite i kammal zat zia, i nuntak khuasak zia, i gen takteh pasalte i thangahna pen bang hiam cih leh, ko pasalte bang hun zang ding ci ni. Ka man khit uh tak ciang, inn khawng i tun tak ciangah tuni na thugen hoih mahmah ing ci leh pen tha kingah mahmah hi ve. Tuni na thugen bel sau lua hi. Tua takah tua ci ci, tua ci ci, tua ci ci ing ci leh pen i tha nem tuam mahmah hi ve. I nial kankan hangah pen i tha nem tuam peuhmah hi ve. Gual bang ci dih ah, gual lel nuam lo in a tua dan, tua dan ahi ve i cih pong hang, i lungsim sungah i zite, nupite hong thapiakna penpen, midang i hong phat sangin i zite hong phat pen tha kingah penpen ahi ve. Aina, na pasalte khong uh na khempeuh na hawmthawh gawp ngingei sam kei unla, na na phat zelzel un. Tua hileh hong lemlem semsem ding hi. Halleluiah. I pasalte hawmthawh kam bekbek hi lo a, u aw, nang tawh i kiten hampha taktak ing na ci ngaungau un. Na kam uh na zang siam peuh leu cin, tagugu maya sine nai tua bare. Gawl khat gawl bem in zo hi cihna hi ve tua pen. Khangthakte, nungakte na theih kei uh leh gawl khat gawl bem in zo hi a cih mah bangin gawl khat gawl bem a hong zo pah ding na hi ve ua. Tua ahih manin ah i kammalte zanga nang tawh, ahih kei leh numeite in tua a cih takteh gentehna in i siapa, Sia Zem Pau pute bang thupi ka sak mahmah. Ka khua vuah hong pai in ah thu hong gen in a nupa vua dingkhawm in thu gen ahi ve. Dimno, ka u Pau pen ka ngaih mahmah ngiat a, leitungah ka it penpen ka tenpih hi ci ahi ve, gei-ah a zak a. Heh lo ahi ve Sia Zem Pau pu pen. Nui pengpang ahi ve. Khuasung khawng na vak ding uh tak ciangah nupa khawng nang na pai masa o cih dan hi lo ding mate. Mangte dan mah tonkhawm hialhial ding. Kikhop kuan khawng tak ciang kihawmthawh kam bekbek pau lo ding. Kiphatna kam innkuan ah zat theih ding thupi mahmah in. Ki-it ing cihcih ding kammal pen i kamte i zat siam nak leh leitungah kammal zang siamte pen mipil hi leuleu in. Hong it ing. I love you. I Mangpau theih a masa penpen mate. I love you. Tua ahih manin ah hong it ing na cici lelleu cin na pasalte zong nui pengpang ding. Kei zong it peuhmah ing ei hong ci ding. A kei sem e hong ci lai ding. Tua dan a ahih takteh kithuahthuah lel un, leitung galpi bangzah tung ding cih kitel lo hi. Tu laitakin na kithuahthuah khak pen a hampha na hih manin ah na pasalte un dongtang sa phial zong zuizui lel un. A kithuahthuah dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na nak pai khol lo, kei nung hong delh ning ei cih bang khawng hi peuhmah lo a, i nupa mah a biakinn khawng paikhawm hialhial a, Pasian khawng phatkhawm lel a, kitawngtawng hi lo a. Sia Zem Pau pu gen leuleu leng, Guwahati om lai tam maw, setbing tawh tenten ci ve. Setbing tawh a nungah a lawmnu ten pahpah cianga a paina khempeuh kithuahthuah ahih manin ah lawmte pawlkhat in, no nupa langlang mahmah muh thadah uh teh a cih leh aman bang ci hiam cih leh, hakkol tawh ka pua zong no bang phamawh sa na hi vua ci ci. Hakkol tawh i pua lel zong bang phamawh mate. I ki-it ding thupi mahmah ahih manin ah i pasalte itin zahtak leng, pasalte in zong tua bangin ah ki-it thuk tua ahih manin ah Topa hoihna tampi takin ah hong luangin, innkuan numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Numei pil i cih Lai Siangtho sung i et takteh numei pil a kigen pen Esther, Ruth, tua tak ciangin ah Abigail, tua tak ciangin ah Mary cihte khawng numei pil a kituat ahi ve. Tua ahih man numei pilte in Esther bang ci leng, ama i nuntakna panmun hoih a neih laitaka a khuapih a tuipih a mipite suahtak nading gel ngiatin lungsim ka si zongin ci-in ah ngaihsun in ah Esther bangin ah mipil i khua i tui i pawlpi a dingin ah panmun hoih na neih laitakin ah na panmun hih theihna, na hih theihna a zang thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ruth bangin ah na pasal a paipaina na Pasian, ka Pasian ci-in ah a teeknu kiang a gen mah bangin i Pasian nung i zuihna ah thakiam vet loin, Jesu Pasian nung i zuihna ah lungkia vet loin, mi tampi takte in hong gensia mah taleh i pasal tawh kikop khawmin Jesu minthan nading pangkhawm peuh leng, Sia Khen in Zangkong ka sang kah lai un ah bang ci hiam cih leh, mi in hong simmawh leh i vekpi a tuhmuan pah ding cih sermon nang nei ve. Pa bada maw, zan ni a Sia Khen tabeh khat bel hiam ven maw, Sia Khual in Sia Khen tabeh ka hi ci ven maw, Sia Khual hi, Sia Khup hi lo maw. kithutuak ngiat a pangkhawm peuh leng lelh cih bang om lo hi ci-in a gen mah bangin, tuni in ah numei Ruth bangin ah numei hoih, Abigail bangin ah a pasal hai mah taleh a pasal gumin suahtakna ngah bangin numei pil dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian hong et takteh Mary bangin ah, Topa, na deihna bangin piang ta hen, nang deih, kei deih, nang deih ci lo in ah, nang deih bang Topa ci-in ah kiniamkhiat in ah i gamah a nungta dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Numei pilte in khatna, khitui luang, khitui a luang nute hih ding thupi mahmah hi. Hagar pen a pasal Abraham in a tapa tawh a hawlkhiat takteh cih nading thei lo in ah, khitui luangin omin a ta tawh kigamla-in tuite bei-in nek ding om loh takteh sawlkawmah a ta selin taisan a, khitui luangin kap keuhkeuh in a om laitak Pasian in, Hagar, kap kei in, naupang kahna aw ka za hi. Na ta la inla, lenkip in ci-in ah a gen takteh, cikmah om ngei nai lo, a nunglam a et takteh tuiphulin a ta la-in nungta-in a nuntakna sungah Pasian minam lian khatin a bawl veve mah bangin tuni nute, nu maimai, pasal nei maimai ci loin i tate a ding khitui luang, khitui a luang nute i ding thupi mahmah hi. Praise the Lord. Na tate a ding zanin tho themthum inla thu ngen ngen un a cih mah bangin tuni in ah ei khut sungah i tate om ahih manin i tate khantoh theih nadingin ah khitui naptui luangin thu a ngetsak den zo nute dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Nihna ah nute i cih pen tate adingin a mailam nuntakna a khualsak nute hi ding thupi mahmah hi. Solomon i a nu Bathsheba in a sanggamte kumpi kituhin Adonijah-te, tua tak ciangin ah Absalom-te khawng a kituhtuh laitakin ah kumpi a sep theih nading a nu Bathsheba in a pa kiangah, David kiangah hoihtak a gensak takteh Solomon kumpi tokhom tungah a tut theih mah bangin tuni-in i tate ading mailam nuntak nading i gelsak mahmah kul hi. I pawlpi sung zong ka et takteh nute, na tate uh thupha na piakpiak kei uh leh no taisan khawng a tuamtuam a na semin tate tan 10 le tan 2 ong in mipil misiam a neihna piangin taisan a na hong sep veve leh tua pen ken na sa mahmah hi. Nuih ziahziah ngam dih tuat lo hi ngei. US na tun nau pen. Tua ahih manin i tate mailam tu zawh kum 5 tak ciang kong pai, kum bangzah hiam aw khat kong pai kik takteh i pawlpi sungah na tate uh kumpi nasem a om ngiat dingin thu na na nget vo. Ei pawl pen tun mi za, member 400 val bang pha ahih manin ah i tate kumpi nasem khat zong om lo cih pen kei bang khat teitei beek kumpi nasem a om a lunggulh i hanthot ding hi mawk ahi ve. Taison bekbek a pai ding hi lo in ah kumpi lamah zong nasem pawlkhat om ding hi hang. Pastor nasem zong pawlkhat om ding hi hang. Tua tak ciangin ah pilna lam, theihna lam, galkap khawng zong a tum ngam khawng zong a om dingin ah guai kihanthawn lel ding hi hang ei. Kumpi US gam i tun mah bang kumpi ah kumpite na a sem thei mi i om ding pen nakpitakin vei mahmah ka hih manin ah nute in i tate kumpi nasep khawng zong a sep theih nadingin ah hanthawnin pantahin thu ngetpih in a mailam masuante a khuatpih dingin Topan nute thupha hong pia ta hen. Thumna ah tate ading a hangsan mahmah nupite hih ding thupi mahmah hi. Hangsan ngiat ding hi mawk ahi i tate ading. Jacob in thupha a ngah theih nadingin ah a nu Rebekah in ah bang ci hiam cih leh Jacob in a nu in ah bang ci hiam, Jacob, na sanggampa hong tun ma-in a thupha teng la mengmeng inla na pa khem in ci mawk ahi ve. Jacob in bang ci hiam cih leh, nu aw, ka pa khem leng, ka pa khem sawnsawn leng kei hong hamsiat zaw leh Nakpitakin thuak mahmah ding a cih takteh a nu'n bang ci? Lau kei in. Na pa'n hong hamsiat phial leh zong tua hamsiatna pen ken pua ding hing ci ngiat ahi ve. Hangsan mahmah ahih manin ah Jacob in thupha ngah hi. Praise the Lord. Nute khawng hangsan mahmah ding kisam ahi ve, tate a ding. Innsung tengah kawkek gawm ngingei a, han bekbek ci sam loin, hoih ta leh zong hang, hoih ta kei leh zong phun cih bang hi loin ah, tate ma a khuatsak tiltel nute a hangsan ngiat, note a ding kei hamsiatna tuak ing cih a ci ngam dingin ah Topa'n nute thupha hong pia ta hen. Nute i cih pen tate, nute i cih pen tate thupha ngah theih nading lampi a hong nu le pa ahih manin ah, tua dan hong honsak khit takteh tate zong Pasian in thupha hong pia in, nu le pa i zahtak ngiat ding thupi mahmah hi guai. Khangthakte thupha na ngah theih nading un ah nu le pa zahtak ngiat ding. I nu le pa hi US leitangah i tunna, nang hang le kei hang bek ahih manin ah, nang le kei nute i zahtak ngiat ding, pate i zahtak ngiat ding pen tun takteh second generation dan a na om uh khangthakte in i nu le pa zahtak lo tampi tak om hi hang. Mihai ABC nangawn sim thei lo, Mangpau a tu ve a cih nangawn ci thei lo, lenglang geuh a ci mi tampi tak om hi. Nu le pa itnate telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa hoihnate a mangsiam ding khangthakte Topa'n thupha hong pia ta hen. I nu i pa i Pasian Jesu a zahtak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin na nuntakna ka nuntakna sungah innkuan nuntakna a nop theih nadingin thu kimang diamdiam a, Jesu Pasian hihna zong khahsuah lo a, nitak i thungetnate ah tua kammalte lo lo a, thukham a lian pen in Israel mi pawlte aw cih khawng lo den kei a i hih mai ding pen nute tungah tavuan om hi. Praise the Lord. Nitak sim hun bawl na om uh hia? Nupite na makaih uh hia? Hehpihna tawh khut hong lamsin vua le nitakin hun bawl zelzel sam uh a ci om hia? Paulap tampi tak na nei uh hia? Bangmah kibawl sei kei ve aw cih bang khawng, nuningte pawl tua dan khawng paulap zongzong lo ding mah. Ei thei tata pan gawp lel ding, ka u dam hong tung nai kei ve aw cici lo ding mate. Ei thei bangbang in ah Topa kammalte a simsim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Na tate uh thupha a piapia ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Na nuntakna ka nuntakna sungah numei pilte in innkuan sung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia cih bang, Jezebel bangin ah a khua a tui a minam a bawlsia, a thatlum. Nang na tun takteh amau innkuan sung khawng nidanga unau, a unau khawng kilem liailiai in, nang na tun tak cianga phil bang, zang banga kilawn ngeingai cih pen nang hang hi gige ve. Nupite, mothak lai dingte, hua khawngah nungakte zong ngaihsun vo maw. Na pasal bek uh lah it tentan kei un la, a teeknu teekpa dongah it sawm mahmah ding. No nupa bek an khawng ne khawm liuliau cih bang hi lo ding. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Jezebel bang kihtak huai mahmah hi ve guai, mo khawng maw. Jezebel pen a kihtak huai mahmah numei ahih manin ah, a gam, Israel gam dongah kisiasak, kumpi hoih lo, kumpinu hoih lo in a kiciamteh Lai Siangtho sungah Jezebel, kihtak huai aw Jezebel. Sia Dong la phuah mate. Lo zong khial ten bel kum khat bek kial lo a, zi zong khial ten bel khantawn buai lo hi. Sia Khualpu ngaihsun o. Lo zong khial ten kum khat kial lo a, zi zong khial ten khantawn buai lo ahih manin ah, numei pil ten innkuan sung nuntakna hong khangsak a, i pawlpi hong khangsak ding a, PLM ci-a i om mah bangin ah, i pawlpi a ding anphamte, lawmbawmte, i talente, i UPC hihna, i lukhumte khu tangtang dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A khu lote bel na kisuang kei un la, mailamah khuk theih tu nitak bel hong khuan lo ting ei. Dialkak bang maw a taktaka ngen leng khauh mahmah ding hi. Korintu khua-ah suzuak a kici 2000 om ci ve. Tuate pen amau suzuakte in bang ci hiam cih leh a lu mettol ci ve. Tua a lu mettol in, a lu mettol le mettol lo a kitheih nadinga lukhum khu in ah, tua lukhum khute pen mihoih mahmah a kiciamteh in, tua lu mettolte pen kikihta mahmah ci ve. Kipel ci ve. Tua ahih tak cianga lukhum khukna pen kei mihoih mahmah hi ngei. Tuate lukhum khuk ding pen a diakin ah biakpiakna, thungetnate a lukhum khu lo a a om in a pasal daisak hi cih bangin ah, i Pasian i zahtakna, i pawlpi in zong ahih takteh, zong zang ahih takteh, ei pen suzuak cih dan hi peuhmah lo a, Pasian a it ngiat Pentecostal tate ahih manin ah i lukhumte zong khuk ding, zahpih tuan loin, nupite a khum ngiatngiatte kong muh man thupi hong sa ing ei. Topa tate thupha hong pia semsem hen. Zumpih kul se lo, Pasian min tawh amah na daipih leh aman zong nang daipih ding ahih manin ah Jesu tawh i mangkhawm ding. Praise the Lord. Zum veng aw cia, ka sam khawng pong siante ci a, khuk loh sang a khute Topan thupha pia hi. Siate in gengen ahih man tua a mangte pen Pasian thupha pia, thumangte Pasian thupha pia ahih manin ah, mailamah tun Aizawl bang a kigen ciang Aizawl bangah dialpak khim lo khawng va pai kha peuhmah leng i mai a zum mahmah, a kilut ngam lo ci ve. Mi lam ziahziah mate, dialpak khim a lam ziahziah, nang tua pai ngam ding maw? Zum thei leng a nam ahi a cih dan hi ve. Tuni tak bel hong khuan lua ting ei. Nipi ni ciang nong khuk kei uh le bel, dena ka gen 2000te lakah a pang ci ding kai ve. Tua ahih manin ah numei pilte in na innkuan sung hong khangsakin, i pawlpi hong khangsakin, Zion Sia Dang Pu lasak mah bangin ah Pentecostal tate mainawt, i nasepna, i khuangtumna, i lasakna, i anpalpiakna, i nasepna khempeuh kizang toto dia van Jerusalem khuathak i tun ciang tuate kul nawn lo ding a, ahi zong leitung nuntak sung tuate sep kul lai manin ah Pentecostal tate a mai semsem in Topan thupha hong pia ta hen. Mainawt, na mai uh nawt sin vua le. Ci ve vua le, mainawt hi dan hi lo maw? Mainawt. Pangteng na nawtnawt hang kilamdang lo ding. Hong san teitai lel ding ve. Van Jerusalem thakah hih leitungah i kimu kei zongin van Jerusalem thakah kimu dingin ah Pentecostal tate Topan thupha hong pia ta hen. A sawt loin ciah ding ka hih manun ah bang hunin kimu ding cih kigen thei lo a, zingah thai-ah i Topa Jesu hong pai mel zong kitel lo ahih manin ah i nuntakna i upnate kiptakin lenin si tui kha teci pang thum tawh nisimin sianthona tawh kalsuanin i Topa Jesu a mote la dingin a sawt loin hong pai ding ahih manin kigingsa in mopuan tawh kithawi a, a diang cekcek dingin ah kiginkholhna lungmuanna a nei tawntung ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih leitungah kimu ding i ut a, i kimuh kei leh zong vantungah ni khat ni tak ciang kimu teitei dingin ah kip le khotakin, siangthotakin i pawlpi ahi dingin ah Topan a tate thupha hong pia ta hen. Ka khup nading Lai Siangtho khat hong sim lai ning ei. Paunak a lian 31. Lai Siangtho puate enkhawm ni maw, nupite na pua uh hia? A pua kha na om zenzen uh hia? Paunak 31, 30na na en sin vua le. A pua kha na om zenzen uh le phone zong pua ahih manin ah, ei pawl bel thupi hong sa ngei khangnote. Phone en la om se lo mate. Ka khual zinzinna vua phone bekbek en in i thugen thadah mahmah hi ve. No bel pil thei lua uh teh khangnote. Paunak 31, 18. 30 hi zaw hi. 31, 30na ah i mu hia? I vekpi in sim ni. Ngaihbanna in zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei in a phattak khat ahi hi. Khatvei sim lai ni. Ngaihbanna in zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei in a phattak khat ahi hi. Topa in phattak numei hong ci ding, innkuan a khangsak, innkuan a kilemsak, i pawlpi a khangtosak, PLM numeite ahi dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in dingto ni guai.